Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Аԥсны анапхгара Очамчыратәи алицеи-интернат ацхыраара азыҟарҵеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны ахәаԥшцәа идырбан аспектакль ҿыц апремиера. Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа аусзуҩцәа ԥха зҭаз аус ацәаҳәа еиҭашьақәдыргылеит. Жәабран 15 рзы Аԥсны Жәлар Реизара Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи ҳџьынџьуааи реимадареи рзы аилак аилатәара аусура иацҵан. Апарламент аҟны Аԥсны Ахада ихаҭарнак Анри Барцыц адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит атәыла ахада инапынҵа инақәыршәаны ареспублика абиуџьет аҟнытә Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи ацхыраара рыҭаразы ишоужьу 300 000 доллар. Убри ахьтә 100 000 доллар дәықәҵахоит Ҭырқәтәылаҟа, 200 000 доллар Шьамтәылаҟа. Иаарласны убасгьы иӡбахоит адгьылҵысра ахьыҟалаз агәыҳалалратә еидара адәықәҵара азҵаара. Урыстәыла афедералтә еизараҟны Аԥсни Урыстәылеи ҳазалхырҭатә усбарҭақәа рҿы аус зуа рџьамшқәа реиҟаратәразы аиқәшаҳаҭра ратификациа азыруеит. Ари аиқәшаҳаҭра Аҟәа анапаҵаҩра мҩаԥган жәабран 18, 2021 шықәсазы. Аиқәшаҳаҭра хықәкыс иамоуп аҳазалхырҭатә усбарҭақәа рҟны аус зуа Аԥсни Урыстәылеи ртәылауаа ринтересқәа рыхьчара. Апарламентқәеи апарт-отельқәеи рзы азакәан апроект аус адулара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ауаажәларра ааглыхра палатаҿы абизнесуаа злахәыз аилацәажәара мҩаԥган. Уаанӡа ас еиԥш аиԥылара еиҿкаан аҵарауаа алархәны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Апалатаҿы имҩаԥгаз аиԥылара иалахәыз еиуеиԥшымыз агәаанагарақәа рыман. Амшеикәшара аурысҭыжьымҭа анаҩс шәахәаԥш уи аиԥылараҟнытә авидеонҵамҭа. Аҟәа аабатәи Синоптәи афымца еихшарҭа ашҟа инагаз адгьыл иҵаз ацәаҳәа аԥхасҭа ахьаиуз иахҟьаны, жәабран 15 ашьыжь фымца лашарада иаанхеит Турбаза араиони ақалақь амшын ахықәан инхоз ауааԥсыреи. Акыр иуадаҩын ацәаҳәа аԥхасҭа ахьаиуз аԥшаара. Убас шакәыз, асы шлеиуазгьы, Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа специалистцәа ирылшеит ахаша ашьыбжьышьҭахь алашара зегьы ироуратәы аҟаҵара. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа зкуп аҭоурых змоу Очамчыратәи алицеи-интернат. Араҟа аҵара рҵоит 400-ҩык инарыцны ахәыҷқәа. Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара имаҷымкәа ацхыраара ҟанаҵеит аҵара-ааӡаратә ус ашколтә программа инақәыршәаны имҩаԥысларц азы. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Очамчыратәи ашкол-интернат ахыбра ргылан 1937 шықәсазы. Раԥхьа ишколны иаадыртит, анаҩсан 2012 шықәсазы ашкол-интернат ахь ииаргоит. Еиҭашьақәыргылан иҟаҵан аминистрцәа реилазаара, аҳәынҭқарра ахада, дара рыдҵала, ахылаԥшра ӷәӷәа аҭаны, ҩышықәса инеиԥынкылан ицон аиҭашьақәыргылара. Убас иаартын 200-ҩык аинтернат аҿы абра иаанкыло, рыфара, рыжәра, рынхара, рынҵыра зегьы абраҵәҟьа иҟан. Нас еиҳарак инаҵшьны исҳәарц исҭаху, усҟантәи аамҭа азыҳәан ирацәаҩын ахәыҷқәа, аибашьра аҟны иҭахаз рыхшара. Даара гәцаракра рыҭаны, напы рыдкыланы абра иҟан. Иахьагьы иҟоуп убри аҩыза аҭаацәарақәа, нас, аҭаацәа рацәара, маҷк амамзаара ахьыҟоу, цхыраарак аҳасабала иахьа абраҵәҟьа иҟоуп иахьагьы аинтернат. Иахьатәи аамҭазы ашкол-интернат аҟны иааидкылан аҵара рҵоит 456-ҩык ахәыҷқәа, урҭ рахьынтә 130-ҩык инарзынаԥшуа араҟа иаанкылоит. Сара ашьыжь сгылоит асааҭ 7 рзы, абас, нас ашкол ахь сааиуеит. Ара даара исгәаԥхоит, сыҩнеиԥш сыҟоуп ара. Уажәы иарбан маҭәароу ишәымоу? Уажәы история ҳамоуп, аҭоурых. Ус иааизакны иаҳҳәозар, иарбан маҭәароу еиҳа ибгәаԥхо, быгәы иақәшәо? Математика еиҳа исгәаԥхоит даараӡа. Ибыцааиума? Ааи. Ашкол баналгалак, бхы бабырхо? Сара сҭар сҭахуп арҵаҩра, саԥсуа бызшәа, аԥсуа литература, мамзар аматематика. Макьана иалбымхӡацт. Ааи, усума? Макьана иалсымхӡац. Аурокқәа инарываргылан, Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа рзыҳәан еиҿкаауп еиуеиԥшым акружокқәа: ашьапылампыл, анапылампыл, абокс, атеннис, ашахмат, ҳаамҭазтәи ашәаҳәара, иара убас жәлар ринструментала еидкылоу акружок уҳәа. Иара убас анапҟазара. Анапҟазараҿы ахәыҷқәа иддырҵоит напыла аӡахра, аԥара, еиуеиԥшым, иара убас иҳамоуп асахьаҭыхра, исхашҭуан. Рызегьы аус руеит ҟазарыла. Ахәыҷқәа, дарбанызаалакгьы, аинтернат аҿы иҟоу ахәыҷқәа зегьы, кружокк иахьалам акагьы ыҟаӡам. Еиҳа зҿымҳара зырҭои? Ахәыҷқәа иҟоуп дасу иара иқәманшәало. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, аҷкәынцәа еиҳарак амахашьаха аганахьала абокс ахь ицоит, иара убас афутбол, напылампыл, ашьапылампыл, аӡӷабцәа еиҳарак ашәаҳәара, асахьаҭыхра даараӡа бзиа ирбоит ахәыҷқәа, анапҟазара, ажәакала, дасу иқәҿиахьы убас ицоит. Сара ишәысҭо абжьала, акы, ҩба, акы, ҩба, акы, ҩба, хԥа, акы, ҩба, акы, ҩба, хԥа, акы, ҩба, акы, ҩба, хԥа, акы, ҩба. Ашкол-интернат аҟны иаангылоу ахәыҷқәа руадақәа ԥхоуп, иахәҭоу аҩнымаҭәа ҩнагылоуп. Ахәыҷқәа араҟа ҽнак ԥшьынтә акрырҿарҵоит хәыда-ԥсада. Ажәакала, дара рзыҳәаны иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Аменю, аԥсуа кухня мчыбжьык ахь знык иҳамоуп. Абысҭа, аҟәыд, арҵәы, ԥсуала ишаабац ахәыҷқәа акрырҿаҳҵоит. Ус аурыс кухня ҳамоуп, акотлет рзаҟаҳҵоит, асоус, асолианка, первое есыҽны иҳамоуп, ақашь есышьыжьымҭан иҳамоуп, ашәыр рымоуп, ахшлыхқәа рымоуп, акефир рымоуп, асырки рымоуп, аиогурт ҳзааргоит, уи централизованный Аҟәантәи иаҳзааргоит. Авыпечка ҳара есыҽны абулкақәа, апицца, абулкақәа повидло гәылаҵан, ашәа гәылаҵан, атворог агәылаҵан, акакао, акефир, ахш ахәыҷқәа ираҳҭоит. Иҟоуп иара убас амедицинатә уада. Уи шьақәгылоуп адкыларҭа апроцедурақәа ахьымҩаԥырго уҳәа рыла. Аҳақьым, амедеҳәшьцәа зегь рыла еиқәшәоуп. Аусурахь ҳаауеит асааҭ 9 рзы. Аҟәшәҭа ҳаиқәшәоуп, иҳамоуп зегьы-зегьы. Ҳаналгалак, нас азаиавка ҟаҳҵоит, азаиавка ҳҵаны иааҳгоит иаҳҭахқәоу. Ианынҵәалак, иаҳҭаху ахыԥхьаӡара зегьы анаҳҵоит, ҳцоит, аврач дҳамоуп. Иааҳгоит ахәшәқәа. Ахәыҷқәа иааиуеит, аӡәы ихы ихьуеит, аӡәы игәы ихьуеит, аӡәы имгәа ихьуеит, аӡәы игәы хынҳәуеит. Ну, абас зегьы-зегьы ираҳҭаша ҳамоуп, нас ҳаиқәшәоуп зегь рыла. 10 шықәса инарзынаԥшуа ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгаӡацызт, ашкол-интернат иагыз рацәан. Убри аҟнытә, сынтәатәи аҵарашықәс ҿыц иалагӡаны, аминистрцәа реилазаарахь ишьҭыз ашәҟәы инақәыршәаны, ашкол иагыз зегь рыла еиқәдыршәеит. Ирацәоуп иаҳзааргаз актә зал азыҳәан аҟәардәқәа, аспорт зал аҿы иаҭаху аинвентарқәа зегьы ҳзааргеит. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, аиарҭа маҭәагьы шықәсы рацәала ауаҩы ихы изархәаӡом, ушьҭа аиҭарҿыцра аҭахын, убри азыҳәаны убрагьы иаҳзааргеит. Хыԥхьаӡарала иабанӡанаӡо? Аҟәардәқәа, нас аиарҭа? Аҟәардәқәа 100. Нас ишәҳарбеит, иарбану иахьа изхаҭабзиара бзиоу, убарҭ ҳзааргеит 100, иара убас ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа инацҵангьы ахәыҷқәа ирықәдыршәуа ахызақәа, иара убас нас аиҭашьақәыргылара зҭахыз адәахьтәи ахәыҷқәа анапылампыл, ашьапылампыл иахьасуа, убраҵәҟьа аиҭашьақәыргыларақәа аҭахын, иаҭахқәаз, иагқәаз, убарҭ зегьы ааргеит. Актәи аихагылараҿы аиҵбыратәи аклассқәа аҵара ахьырҵо, нас маҷк ахаҭабзиара уажәшьҭа аԥсахра аҭахын азыҳәаны, иҟарҵеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи аихагылара зегьы ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо. Очамчыратәи ашкол-интернат Аԥсны аҵара аминистррахь иаҵанакуеит, убри аҟнытә ашкол, мамзаргьы ахәыҷқәа акы анрыгхалак, аҵара аминистр иаразнак дахаҵгылоит ҳәа азгәалҭеит Асҭанда Ҷалакәуаԥҳа. Аҵара аминистр еснагь адгылара ҳарҭоит, иҳагу ибзоу ҳарҭоит. Сынтәа ҵыԥхтәи ашықәс, 2022–2023-тәи аҵарашықәс иалагӡаны ашкол аҿы иҳаҭо амаҭәарқәа зегьы ирызкны ашәҟәқәа, хәыда-ԥсада, аабатәи, ажәбатәи акласс ада егьырҭ аклассқәа зегьы-зегьы ирызху амаҭәартә шәҟәқәа зегьы ҳаҭоуп. Урҭгьы иаарласны иаҳхьырыгӡоит, агәра гангьы ҳаҟоуп, иагьҳарҭоит. Иара убас исҳәарц исҭаху убриоуп, абарҭ ҳара ҳакружокқәа еиҿкаау рҟынтәи ҳхәыҷқәа даара рхы бзианы иаадырԥшуеит, еиуеиԥшым Аԥсныгьы ианҭыҵынгьы иҟоу аицлабрақәа рҿы. Иаҳҳәозар, сынтәатәи ашықәс, 2022–2023-тәи аҵарашықәс иалагӡаны аҵара аминистрра еиҿыркаауаз, ашьапылампыл иазкны Санкт-Петербург имҩаԥыргоз аинтернатқәа рыбжьара ҳара ҳхәыҷқәагьы алахәын, ахәбатәи, афбатәи аклассқәа. Убраҵәҟьа даара рхы бзиаӡаны иаадырԥшит, аԥшьбатәи аҭыԥ аанкыланы ихынҳәит. Урҭ рцара, раара зегьы нас аҳәынҭқаррахь ахахьы иргеит, аҵара аминистрра ԥарала-шьарала иқәдыршәеит. Иара убас еиҿкаау акружок, ашәаҳәаратә кружок, рхы аладырхәит, ааԥхьара рыман Грозный имҩаԥысуаз, аталант змоу ашәаҳәацәа ахьеицлабуаз, иара убас Санкт-Петербург убри иеиԥшыз аицлабра ахьымҩаԥырсуаз. Рхы аладырхәит ҳара ҳашкол-интернат ахәыҷқәа, актәи аҭыԥқәагьы аанкыланы ихынҳәит. Убрахь рцара хаҭала аԥаратә цхыраара, афинанстә цхыраара ҟаиҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа. Аҳәынҭқарреи аҵара министрреи ашкол-интернат ишацхраауа еиԥш адгылара ҳарҭоит иара убас еиуеиԥшым анаплакқәа, аиҿкаарақәа, абизнесуаа ҳәа азгәалҭеит Асҭанда Ҷалакәуаԥҳа. Иара ашықәс ҿыц аныҳәа аныҟаз, аҵара министрра иҳарҭаз аҳамҭақәа, ахәыҷқәа ашкол иааҭоз зегьы рыцыԥхьаӡа аҳамҭақәа, ахаа-мыхаақәа зегьы нас рыхьӡала иҳаман. Иара убас ҳара иҟаҳҵаз дара иҳадырҵеит, кьаразаа. Нас кьаразаа иҳадырҵеит, нас ахәыҷы ииҭаху игәаҳәара, асалам шәҟәы рҩырц азыҳәан, нас аҵаа бабаду ишҟа. Ахәыҷқәа дара аӡәгьы ирамҳәаӡакәа рхала ианырҵаз, ирҭахыз зегьы-зегьы аныҳәаҽны рызегьы ирзааргеит, даараӡа зхаҭабзиара ҳаракыз, ацәаамаҭәақәа, ахәмаргақәа, иарҭахыз зегьы абас изааргеит, нас аквафон ааирыдырҵан, аквафон, аҟәафон, нас убарҭ иаҳзааргеит. Ашкол-интернат аҟны иахьа аџьџьаҳәа ахәыҷбжьы қәыҩуеит, араҟа аҭагылазаашьа ҽакуп, ахәыҷқәа рыҩнеиԥш рхы рбоит, избанзар, раамҭа еиҳарак ахьырхырго аброуп, уимоу, рырҵаҩцәеи дареи еилибакаауеит. Аҵара-ааӡаратә коллектив ҳәоуеиқәшәала русура еиҿкаауп. Уи зыбзоуроу зегьы еидкылан измоу ашкол аиҳабы Белла Ашәԥҳа лоуп. Афатә, ажәтә, иарбан гәаҳәаразаалакгьы аҳәынҭқарра анагӡара иазыхиоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 15 инаркны 18-нӡа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра имҩаԥнагоит акомплекстә команда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ раан рхы аԥыршәоит Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк иахьаҵанакуа асыԥса ҳәазаны идәықәлар аԥшаара еиқәырхаратә усурақәа рымҩаԥгара ахьынӡарылшо. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп 50-ҩык, иара убасгьы 15 инареиҳаны атехника ҷыда. Фиодор Достоевски ироман «Ауаа ӷарқәа» иалхны Владимир Симоновски иҩит апиеса «Агәхыхҩы». Иара дырбан Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҟны. Арежиссиор ақәыргылаҩ, иара убасгьы асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Адгәыр Ақаҩба. Аспектакль зызкыз, иаанарԥшуаз, арольқәа назыгӡоз уҳәа ҳкорреспондент Асида Малеиԥҳа ланҵамҭаҿ. Сани сареи усҟан Петербург ҳанхон. Саб имазара анибарҵәа, дыхыԥсааит. Нас ҳара уахь ҳаиасит. Дынхон ашьшьыҳәа имацара. Варенька Добросёлова малла иӷару, 12 шықәса анылхыҵ нахыс Петербург инхо ҭыԥҳауп. Фиодор Достоевски ироман «Ауаа рыцҳақәа» рҿы лара лхаҿсахьа ихадоу персонажуп. Асценаҿы уи лроль нлыгӡоит актриса Амра Начхьибиаԥҳа. Есымша дгәамҵхамҵуа. Варенька лыгәҭыхақәа дыргәыланагалоит, лан лыдунеи анылыԥсах ашьҭахь, лҭаацәа рыԥсы анҭаз аамҭақәа гәхьаалгоит. Илҭахуп лхәыҷрахь дхынҳәырц. Лқәыԥшра уадаҩны имҩасуеит, аус лоуӡом. Лгәы ззыбылуаз арԥыс, зхаҿсахьа лашоу, згәаарту, лара бзиа дызбо студент Патровски иԥсҭазаара далҵуеит. Патровски иперсонаж иԥсҭазаара ари аспектакль аҿы зынӡа икьаҿуп, аха иузеилымкаакәа угәаҵаҿы аԥхарра ннажьуеит. Бара бзиа иббома атеатр, сара бзиа ишызбо еиԥш? Ҳцап! Уаҳа ицыԥсы! Иаба, атеатр аҿы? Иаба? Патровски ироль назыгӡо Леон Кәыраӷлы асценаҿы иусура иациҵоит, иҵегьы ҩ-персонажк рхаҿра ааирԥшуеит. Иџьоушьаратә иҟоуп Леон Кәыраӷлы атеатр ахь дышнеиз атәы аҭоурых. Ашкол ашьҭахь аԥырратә ҵараиурҭа дҭаларц планс иман, аха еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны уи залымшеит. Леон актиор ипрофессиа еснагь аинтерес изаҵан. Иман дызҿыԥшуаз актиорцәа. Иаҳҳәап, Урыстәылатәи актиор Андреи Миронов ихәмаршьа игәаԥхон, дацклаԥшуан. Мышкызны игәы зызҭаз азанааҭ аҿы ихы ԥишәартә алшара иоуеит дшымгәыӷӡоз. Сан илбеит аԥсуа телехәаԥшрала, абри артистцәа аҭахуп ҳәа, Питерҟа ирышьҭоит, аҵара рҵоит ҳәа. Усгьы уца ҳәа салҳәан, сааит, ара иалырхуан ақьачақьцәа. Сақәшәеит, уигьы зынӡа исзымариаӡамызт, знык ианаҭахыз аамҭазы смааиӡеит, избанзар, ихасҵаӡомызт сара уахь ҳақәшәоит ҳәа, Петербург, нас арежиссиор хадаҩ уи аамҭазы даан, уажәгьы ара атеатр аҿы аус иуеит, Валери Михаил-иԥа Кофе ҳәа. Ҳаиқәшәеит ара атеатр аҿы, ауаа еизаны иаан собеседование, насгьы сҩызцәа иҵегьы иалахәқәаз 12-ҩык ҳалырхит, ҳцеит, ҳақәшәеит Санкт-Петербургтәи институт. Ажәакала, убас умҩа алагеит. Сымҩа убас иалагеит, нас, Ишхаумҵоз. Ишхасымҵоз, ааи. Асценаҿы имаҷӡоуп адекорациақәа, ирацәоуп афырхацәа реицәажәарақәа, рыгәҭыхақәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ҭамраз Чамагәуа есқьынагь еиԥш ихәмарра иаҵоуп аемоциа. Иара ифырхаҵа, амал змам ачынуаҩ Макар Девушкин, илшарақәа шмаҷугьы бзиа иибо аҭыԥҳа лзы акагьы деигӡом, илзыҟаиҵоит аҳамҭақәа. Иқәрахь дышнеихьазгьы даара ҳаҭырла дылзыҟан. Имаз деигӡомызт, аха рыбжьара ирацәоуп агәҭыхақәа, азҵаарақәа. Араҟа ахәаԥшҩы еиликаауеит урҭ рымҩақәа еиқәшәо, еиқәымшәо. Ароман иагәылаԥшыз иара адраматург ихаҭа Валери Семеновски ҳәа иҟоу. Ну, ас, ара аамҭа дахәаԥшны, иахьатәи аамҭазы ус дҳацәажәеит. Иаргьы хәыҷык аирониа ҟаиҵоит, пародиа ҟаиҵоит, ҳзеиԥшрахаз. Зегь реиҳа издысныҳәаларц исҭаху аҿар иҳаҵагылоу роуп абра, Кәыраӷлы иҷкәын аԥхьахә ԥишәон, егьи дублиорс имоу дыҟоуп, Алиас Аҟалӷьба ҷкәын, уигьы ихы ԥишәран дыҟоуп. Ну, Амра дыжәбеит, Амра уаанӡа лхы ԥылшәахьан, есааира убаратәы иҟоуп Амра. Ԥсабарала, зегь рылагьы даара аҟыбаҩ змоу аӡә шлакәу, ну, иманшәалоуп аус лыцурала, апартниорша рымҳәои. Аиашаз, Макар Девушкин ихаҿсахьала Достоевски иааирԥшуа даара иҵаулоуп. Егьырҭ аклассикцәа шамахамзар ишьҭырымхуа, арыцҳара аазырԥшуа атема шьҭихит. Зыԥсҭазаара цәгьоу, ауааԥсыра рҿы згәаанагара акагьы аҵанамкуа ауаа рдоуҳа ашьҭыхра, рыԥсҭазаара аԥсахаҵара, абри ауп автор хықәкыс имаз. Иҭабуп идуӡӡаны еиҿызкааз абас. Ишԥашәасҳәари, ауаҩы игәышьҭыхра, иԥсҭазаара иаԥхьаҟа дыхәыҷума, дыдума, дазхәыцыртә, абас алҵшәа ду зманы иҟаз ҳәа са сахахәаԥшуала, са сгәаанагароуп. Ҳҳәынҭқарра ахынтә иалаго абрантә иоуп. Варенька Добросёловеи Макар Девушкини ирыҩуаз асалам шәҟәқәа рыла еибарку, 170 шықәса раԥхьа иаԥҵаз ароман «Бедные люди» қәҿиара змамыз ҳәа иԥхьаӡоуп. Арежиссиор ақәыргылаҩ Адгәыр Ақәыҩбагьы Достоевски ироманқәа иреицәазшьоу ауп иҳәоит, аха даҽа ганкахьала уи ахәаԥшра илшеит, уи ашьаҭала иаԥҵаз апиеса иабзоураны. Мне случайно попалась пьеса Валерия Семеновского по жутко нелюбимому мной роману, первому роману Достоевского «Бедные люди». В душе у обычных, простых людей, которые за всю свою жизнь не совершили ни одного значительного события, происходит ровно то же самое, да? Тот же космос, те же страсти. И вот в этом смысле меня пьеса просто покорила, и через неё я для себя заново переосмыслил, да, вот первый, на мой взгляд, неудачный, да, роман Фёдора Михайловича Достоевского. Убасала ароман «Бедные люди» ала иҩыз апиеса «Агәхыхҩы» ҳәа иахьӡхеит. Аспектакль иалахәу актиорцәа иаадырԥшуа ахаҿсахьақәа аекспрессиа рыҵан, ақәыргыламҭа иахәаԥшуа асас ихаҭа далоушәа ауп ишыхәмаруа. Асцена уажәы-уажә игьежьуеит, ахәаԥшҩы ихшыҩзҵара ззеикша дазхьарԥшуа. Ахәаԥшҩы асценаҿы аԥсуа театр аҿы акраамҭа зхархәараҿы иҟамыз апиеса аҟазшьа аарԥшразы иҷыдоу маругоуп. Асиужет уагәыланахалоит, угәи ухшыҩи ирылаҵәоит, иҳәатәуп апиеса аԥсшәахь ишеиҭеигаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Алхас Ҷлокәуа. Ишәеиҩшәмыжьын февраль 15-16 рзы Аԥсуа театр аҿы иҟало шәгәы хызхша ақәыргыламҭа аԥхьарбара. Асида Малиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа имҩаԥысит Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр диижьҭеи 73 шықәса ахыҵра иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәын араиони Афон Ҿыц ақалақьи рхадара рхаҭарнакцәа, алитература абзиабаҩцәа, аҭынхацәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Рушьби Смыр абаҩхатәра ҟаимаҭ змаз поетын дахьыҟаз анаҩс, патриот дуун, ижәлар рхьаа ихьаан, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла далахәын. Рушьби Смыр ажәеинраалала иҩу ирҿиамҭақәа еихышәшәа ицоит. Ахәылԥаз аҟны иқәгылан ицәажәоз ирҳәон иара аҟазшьа бзиа шимаз, иԥсадгьыл азы игәы шыбылуаз. Рушьби Смыр иажәеинраалақәа ирылхны иаԥҵан акымкәа ашәақәа, урҭ нарыгӡахьан ансамбльқәа «Риҵа», «Ахьышьҭра». Иара убасгьы Џьырхәатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаау ахәыҷқәа рашәаҳәаратә коллектив «Кьараз», дара ахәылԥаз аҿы иқәгылеит. Рушьби Смыр иҭоурыхи ирҿиареи ирылацәажәоз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан иара ибзиаӡаны дыздыруаз, изааигәаз Владимир Занҭариа. Рушьби Смыр дыруаӡәкуп амилаҭ рҿахәҳәаҩцәа дуқәа, ааԥсара зқәым рбираҟ нагаҩцәа. Иажәеинраалақәа, ибалладақәа, ипоемақәа, ихшыҩзцарақәа, иахьатәи ҳхьаа-ҳагәҭыха, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ҳгәыӷра ирыцныҟәоит, ашьхацамҩа ҿыцқәа каххаа ирзааныркуеит. Дшыҷкәынӡаз дыӷәӷәаӡа дналагылеит иара, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ацәқәырԥа ду зырҵысыз аԥсуа литература аӡеибафарахь. Апоет Рушьби Смыр иажәеинраалақәа атәым бызшәақәа рышҟа еиҭаган. Иара еснагь аџьабаа адибалон атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны инхоз ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Мсааигәа уарҩыџь дҳаигәырӷьеит, даҳԥылт, шәыззаазгаз, иҳәеит. Абыржәы, нас, амза сгәалашәом, иаарласны шәыхҩык Ҭырқәтәылаҟа шәымцар ҟалаӡом. Ҳашԥацо, ҳашԥаауа, анс арс Гагра ҭацәуп, иҳәеит. Досу уажә инапы ахьиҟьо Аԥсны инхо зегьы, нас, иблыз ыҟоуп, зыҩнқәа блу, егьиу, абарҭқәа рнапахьы иааргаанӡа, иҳәеит. Шәцаны ажәлар, ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла иқәынхо рызегьы иахьынӡашәылшо шәрылсны, апропаганда ҟашәҵа, арахь ирхынҳәтәуп. Изаауа, амала аӷба абрантәи ирзышьҭоит, рԥарагьы ҳара амала иаҳбоит, дара арахь ишәзыргьежьуа изшәыргьежь, аха аԥсуа мацара акәымкәан, дарбанзаалакгьы Кавказ иқәнагаз, иқәҵны ицаз абарҭ рызегьы шәрылс, дадыгоума, чеченума, дызусҭазаалакгьы Кавказ иқәҵаз зегь ҳауаажәлароуп, абрахь идыргьежьратәы абри еиԥш иҟоу ацәажәара ҟашәҵа, иҳәан, ҳдәықәиҵеит. Рушьби Смыр еснагь дазааԥсон ахатәы бызшәа аиқәырхара, арҿиара. Иара иԥсы анҭаз иаԥшьгарала ауп ахәыҷтәы газеҭ «Агара» аҭыжьра ишалагазгьы. Еснагь лашарак зхылҵуаз, ахьы лазҵоз апоет Рушьби Смыр ихьынапқәа ирныҵыз иреиуоуп раԥхьаӡа аԥсышәала ицәажәаз ахәыҷтәы газеҭ «Агара». 22 шықәса ҵуеит, иҭыҵуеит, абжьы мыргаӡакәа, ҭынч, ԥшьшьала-ԥшьшьала, ахы ӡырымгаӡакәа ари агазеҭ. Иара ԥсыс дызхаз, ихаирҭәаауаз еснагь дзеиҷаҳауаз. Аԥсны жәлар рпоет қәра дук шнимҵызгьы, иара иԥҵамҭақәа аԥсуа сахьаркыратә литература аҭоурых аҟны аҭыԥ ду ааныркылоит. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала асы леиуеит, амҩақәа ирықәҵаауеит. Уахынла градуск иҵаауеит, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.